posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Layton Mangochi amenenso ali activist wodziwika m'dziko lino la Malawi. Takhalani pomwe mumvetsere kuti Layton Mangochi lero pa 5 January Sunday 2025 wayankhula zotani. Mavuto amene mtsogoleri wathu wasonyeza kulephera kwenikweni. Atapita mu parliament ananena kuti achikumbe asangalale kuti akagulitsa mabagi awiri achimanga akutha kugula bagi limodzi la fertilizer 130. Kuchoka pamene anayankhulapo President Chakwera watikwerezera moto nkhani ya chakudya. Tili panjala. Mene ndikunena pano ine pansika lero ndagula 21,000 tini. Kunoko ndikukalonga. Tikapita kunzuzu mtengo wina. Mwina ino aku Central Region. Mukumaka tenga thandizo ku State House. Abale athu aku Central Region. Mavuto wandi atose kulephera kwa president uyu. Ndiko wawina aliyense Malawi. Please kavoteni mozama. Mukalingalire muchite compare ndi maboma amene apita kumbuyo. Ndi utsogoleri uwu kuchoka maminista 27 akukaonjezeranso 31 kuonjezera 4 chifukwa chosangalatsa anthu amene anagalukira DPP. Amalawi ndikupemphani please chisankho registration abwerezanso kulemba. Kalembetseni mwa unyinji kuti ndala ameneyi ikamazati 9 koloko usiku Amalawi titadziwa kuti Chakwera zake zatha. Please tiyeni tipite tikalembetse NRB komanso meki. Musawape kuti mwina MCP awina kale yaluza kale MCP. Taonani Peter Mutharika akayenda opanda bandi, opanda kuhonga ndalama, chinantindi cha anthu mmene akuchitira. Koma akayenda Chakwera olepherayu achina chimwendo ndi ena amakatenga anthu kutali kumalipira ma 5,000 ma 10,000 kuti msonkhano wa Chakwera uzioneka chinantindi. Kodi kumene amamukuwa Chakwera ndikuti mesa ndi ku Central Region ndiye muzoti galo akuluma mbu yake. Chakwera zinthu zamkanika nayenso akudziwa kuti pa 16 akupakira kuchoka ku State House. Ndikukusimikizirani ine Layton Mangochi, inu a MCP konse kumene muliko mukuchita bwino kumandiimbira mafoni kuti sindikunama ngakhale kuti pali ena akumakonza za upandu. Komanso ningokuwuzani mwaulere kupanga target anthu andale anzanu kuti mwina mwachotse myoyo kapena mwachite silence ndikutaya nthawi. Kodi mupanga silence Amalawi 20 million kapena Amalawi 10 million amene azavote yangu mkuti iyayi. Koma ndiye manyazi akugwirani tu nthawi ikubwera. Nthawi ikubwera tu anthu musaone chete. Nthawi ikubwera anthu ayankhula. Sikuti tizikwanje timene mmatulutsazo kumatuma anthu kuti muzachita intimidate. Mwina Amalawi sangathe kuyankha. Ayankha zikwanja ali nazo. Zikwanja ali nazo. Palibenso muzachitidwa overpower inu. Mukumaopseza anthu kumapanga target andale anzanu. Achina Norman Chisale mukulimbana nawo. Achina Samia Suleiman mukulimbana nawo. Boni Kalindo kulimbana naye. Ntanyi wali Mpopo kulimbana naye. Luleya Makatani Emmanuel wa Blantyre kulimbana naye. Pastor Shumba kulimbana naye. Samuel Rwala kulimbana naye. Layton Mangochi kulimbana naye. Zikupindulirani chia simukwanitsa simumaka kumaka njira uko kuchamana machimwendo kuti nsewu wamangidwa ndi Chakwera president wake olepherayu kulibe nsewu. Lero ena ake kumene kwakuitanisa ma ID kudzera mwa mafumu kumene kuti kukubwera azungu
akufuna kupasa ni thandizo lake lakuti ndi zinthu za uchisiru zokhazoka, zinthu za uchisiru. Palibe mzungu abwera kumakanjira kusapereka thandizo. Ngati alephera kumanga bridge, ngati alephera kumanga sewu, thandizo lichokera kuti? Samalisani Amalawi, ine ndikuyimirani kulikoma kuti kumangochi mphevu muchose mchipatala. Ma MP gwirani ntchito kumangochi ngati mukufuna mavoti, mphevu mchipatala zisaoneke. Ine ndine Rayton Mangochi. Mavuto amene mtsogoleri wathu wasonyeza kulephera kwenikweni. Atapita mu parliament ananena kuti achikumbe asangalale kuti akagulisa mabagi awiri achimanga akutha kugula bagi limodzi la fertilizer 130. Kuchoka pamene anayankhulapo, President Chakwera watikwerezera moto nkhani ya chakudya. Tili panjala. Mene ndikunena pano ine pansika lero ndagula 21,000 tini. Kunoko ndikukalonga. Tikapita kunzuzu mtengo wina. Mwina ino aku Central Region. Mukumaka tenga thandizo ku State House. Abale athu aku Central Region. Mavuto wandi atose. Kulephera kwa president uyu ndiko wawina aliyese Malawi. Please kavoteni mozama, mukalingalire, muchite compare ndi maboma amene apita kumbuyo ndi utsogoleri uwu. Kuchoka maminista 27 akukaonjezeranso 31, kuonjezera 4 chifukwa chosangalatsa anthu amene anagalukira DPP. Amalawi ndikupemphani please, chisango registration abwerezanso kulemba. Kalembetseni mwa unyinji kuti ndala ameneyi kamazati 9 koloko usiku Amalawi titadziwa kuti Chakwera zake zatha. Please tiyeni tipite tikalembetse NRB komanso meki. Musawape kuti mwina MCP awina kale yaluza kale MCP. Taonani Peter Mutharika akayenda opanda bandi, opanda kuhonga ndalama, chinantindi cha anthu mmene akuchitira. Koma akayenda Chakwera olepherayu achina chimwendo ndi ena amakatenga anthu kutali kumalipira ma 5,000 ma 10,000 kuti msonkhano wa Chakwera uzioneka chinantindi. Kodi kumene amamukuwa Chakwera ndikuti? Mesa ndi ku Central Region. Ndiye muzoti galo akuluma mbu yake. Chakwera zinthu zamkanika. Na Yesu akudziwa kuti pa 16 akupakira kuchoka ku State House. Ndikukusimikizirani ine Rayton Mangochi. Inu a MCP konse kumene muliko mukuchita bwino kumandiimbira mafoni kuti sindikunama, ngakhale kuti pali ena akumakonza za upandu. Komanso ningokuwuzani mwaulere kupanga target anthu andale anzanu kuti mwina mwachotse moyo kapena mwachite silence ndikutaya nthawi. Kodi mupanga silence Amalawi 20 million kapena Amalawi 10 million amene azavote yangu mkuti iyayi. Koma ndiye manyazi akugwirani tu nthawi ikubwera. Nthawi ikubwera tu anthu musaone chete. Nthawi ikubwera anthu ayankhula. Sikuti tizikwanje timene mmatulutsazo kumatuma anthu kuti muzachita intimidate. Mwina Amalawi sangathe kuyankha. Ayankha zikwanje ali nazo. Zikwanje ali nazo. Palibenso muzachitidwa overpower inu. Mukumaopseza anthu kumapanga target andale anzanu. Achina Norman Chisale mukulimbana nawo. Achina Samia Suleiman mukulimbana nawo. Boni Kalindo kulimbana naye. Ntanyi Owali Mpopo kulimbana naye. Luleya Makatani Emmanuel wa Blantyre kulimbana naye. Pastor Shumba kulimbana naye. Samuel Rwara kulimbana naye. Rayton Mangochi kulimbana naye. Zikupindulirani chia? Simukwanitsa simumaka. Kumakanjira uko.
kuchamana machimwendo kuti msewu wamangidwa ndi Chakwera, president wake wolepherayo. Kulibe msewu. Lero ena ake kumeneko akuyitanisa ma ID kudzera mwa mafumu kumene kuti kukubwera azungu akufuna kupasani thandizo. Thandizo lake lakuti ndi zinthu za uchisiru zokhazokha, zinthu za uchisiru. Palibe mzungu abwere kumakanjira kusapereka thandizo. Ngati alephera kumanga bridge, ngati alephera kumanga msewu, thandizo lichokera kuti? Samalisani Amalawi, ine ndikuyimirani kulikoma kuti kumangochi mphevu muchose mchipatala. Ma MP gwirani ntchito kumangochi ngati mukufuna mavoti, mphevu mchipatala zisaoneke. Ine ndine Layton Mangochi.